Mä saan kurrette. Mootsot kinni. Viimaks ometi on kindel maa jalge all. See nädalaid mereloksumine on mind kõrini ära tüüdanud. See paistab siin päris vahva koht olema. Joo. Näed, eemal on maru tihe sundel. Siin peaks jahiloomi külluses leiduma. Jaa. Selline džungel lausa kuriseb metsloomadest. Kuulemaks, mul hakkab pereskade. Äkki kargab keegi kalale. Käib üks haps ja olemgi läinud. Kas sa ei karda? No, mind juba nii lihtsalt ära ei hampsa. Vaata, John, kui vahva maja. Siin peaks ka inimesi olema. Hallo! On siin keegi? Hallo! Ole näha kedagi. Võib-olla annab kuhugi pettu kugele. Ega need metslased valgetele nii kõrgesti silma alla ei anna. Vaata, toidu ja veenõud on tühjad. Nähtavasti on elanikud pikemaks ajaks ära läinud või hoopis minema kolinud. No siis võime siin ju pikemalt peatuda, mis meil siin ikka elada. Igal juhul parem kui merel loksuda. Vaatame, kuidas see maja seest välja näeb. Kus see uks siis siin on? Näe, siin on midagi ukse murgu taulist. Aga sina küll siit sisse ei mahu. Mis uks see niisugune on? Seal sa võinud käpuli sisse mugeda. Jaa, sõbrake. Sina ei mahu sinna ei käpuli ega pikali. Poe sisse. Vaata, mis seal on. No, kuidas on? No, olen igagi. Ainult püsti seista ei saa. Pea tuleb katusest läbi ja jalad jäävad igale poole ette. See on nagu mukku maja. Hea jahe on siin küll. Uni kippub vägisi kallale. Pea ikka oma unega nüüd. Mis siis mina peale hakkan? Kus mina magan? Sina mine purjekale. Seal on ruumi küll ja lained loksutavad su magama. Ei, sinna ma ei lähe. Mul aitab sellest loksumisest. Kas sa magad juba? Kuule, John! Nii võinud, on alles uni jala pealt jääb magama. Lähen ja toon laevalt lamamistooli. Üks hea uni kulub tõesti ära. Ehtsat suvitajat. Oi, küll on mõnus. Oi. John, kas sa magad juba? John, kas sa magad juba? Ma küsisin, kas sa magad juba? Ma küsin, kas sa magad juba? Mis asja sa seal krooksud? Mis asja sa seal krooksud? Mis sul viga on? Lolliks läksid või? Mis sul viga? Lolliks läksid või? No tead, jäta see tembutamine või ma annan sulle kere peale. Või ma annan sulle kere peale? Ei, ma olen hulluks. Ma olen hulluks. Roni sealt tonnist välja, ma keeran su kaela kahe korra. Roni sealt tonnist välja, ma keeran su kaela kahe korra. Aitab, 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 küllal. Aitab, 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 küllal.
tüi, vanetud papagoi. Tüi, vanetud papagoi. Jäta mind rahule. Jäta mind rahule. Käi minema. Käi minema, käi minema, käi minema, käi minema. Tont neid siia ajas. John, magad sa? Magab. Oi, saaks ometi ka natuke silma looja lasta. Vaata, vennas, mis imelik kuju see siia on siginenud. Mitte ei saa aru, on see või inimene või mõni muu elukas. Vaata, vaata, see on kangesti meie vanaisa moodi. Tal on ka niisugune habe. Mine metsama jutuga, meie vanaisa on palju ilusam. Vaata, missugune kõht sellel on, nagu neegrite vee tünn või sõjatrumm. Kuule, vennas, onnis noskab ka keegi. Vaata, üks on oma jalad ukse taha unustanud. See on nii pikk nipalik, et jalad viisad ei mahu onni ära. Ei tea, kust need imelikud sellid pärit on. John Risigadest pole selliseid enne nähtud. Paistab, et need härrased kavatsevad siia elama jääda. Mis sa arvad, on see hea või paha? Vaevalt, et sellest midagi head loota on. Need saksad juba puu otsa ei roni, et neid anumaid banaanide ja pähklitega täita. See tähendab seda, et ka meil pole nendest toidunõudest mingit kasu. Tuleb nii välja ja parem oleks, kui nad siit jalga laseksid. Vaata, vaata, vennas, kuidas selle paksu kõht õõtsub. Selle peal võib olla tore ratsutada. Oi, kui vahva, tule ka. Jah. Oi, kui maru, nagu jõe kogu seljas. Appi, kapeldakse, neeltud pärlikud, kõige minema. John, rõi välja, lähme siit ruttu ära. Alles ma jäin magama ja juba jälle minema. Ma tahaks veel natukene magata. Ära torise, lähme minema. Neetud papagoid ajavad mind hulluks ja ahvit allavad aiaks. Ära siit ja mida rutem, seda parem. Roni juba. Kogu sa seal kohmitsed? Roni. Mis see oli? Kuulsid, John? Keegi kreumus? Ma ju ütlesin, et tuleb keegi, teeb haps ja olemegi läinud ja nüüd ongi see käes.